Kaagyang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 1 minuto an nakalabay han alas 8 ha aga. Magandang morning, mga kasangkayan. Magandang morning, Eastern Visayas. Magandang morning, Pilipinas. Ini Daisy Lalosa Belizar han Radyo Pilipinas, Borongan. Ha pagmangulo ni Station Manager Ruth Abunda. Kaupod ha technical section hira Chief Tech Joy Policarpio ngan Engineer RV de Dios. Hikami an mananagbalay ha aton pan-Biyernes nga edisyon han Taramdan Good Morning Eastern Visayas. Para yana nga adlaw, March 6, 2026. An Taramdan Good Morning Eastern Visayas, madangat na liwat ha iyo an iyo masasarigan nga mga notisya. Surok hadton pinakabag-o nga mga panhitabo ha bug-os nga rehiyon hiton Eastern Visayas. Siyempre, ginpapadangat ha iyo ha pagburublig hiton Presidential Communications Office kon PCO. Pinaagi han tulo nga istasyon han Radyo Pilipinas ha rehiyon. Radyo Pilipinas Borongan, Radyo Pilipinas Calbayog, ngan Radyo Pilipinas Sogod. Sugad man han Philippine Information Agency, ngan inuupdan gihapon kami han DYDC han Visayas State University ha Baybay City. So kami in magkakaurosa ha pagpahamtang hadton pinakamapaso nga mga notisya. Tikang ha kahimtang hiton panahon nga mala-summer na ngadto pagtutok hiton paghinangpos hit Eastern Visayas Regional Athletic Association Meet 2026 ha Baybay City. So, tikang didi ha isla hiton Samar, tipakadto ha Leyte ngan Biliran, aadi kami ha pan-Biyernes nga edisyon, Taramdan Good Morning Eastern Visayas, an katig-uban hadton mga notisya nga gindadara ha iyo han gobyerno. So, yana nga mga oras, tikangan ta na diretso, pangumustahon ta iton sitwasyon ngan sugad man laray ulohan hadton mga balita tikang Radyo Pilipinas Calbayog. Aton makakahampang iton acting station manager, Jean Navilon. Uy, waray pa dida. Okay, so kadtuon ta la anay iton aton magigin kasugbong ha Philippine Information Agency. We have Miss Steffi. Magandang morning. Okay, balikan ta. ASM Jean Navilon, magandang morning. Kumusta iton iyo sitwasyon dida ha RP Calbayog? Good morning, Eastern Visayas. Naka-mute. Bug-os nga pwersa sa DYES Radyo Pilipinas Borongan sa pagpangulo ni Station Manager Ruth Abunda. Women's Month gud man yana. Salit akon mga kaupod, puros mga women. Mga respected women. Kasumpay san Women's Month yana nga bulan sa Marso. Sugad man, good morning kan Ma'am Ria, dida sa DYSL Radyo Pilipinas Sugod, Southern Leyte, ngan sa bug-os nga staff and management, pagpanguna ni SM Dindo Alaras. Sugad man kan ka-PCO Miss Steffi sa PIA Regional Office sa PIA Tacloban. Good morning. Ngan kan Miss Micaela sa DYDC FM sa Visca, Baybay, Leyte. Baybay City. Didi sa siyudad sa Calbayog, medyo maupay an kasirak san haring adlaw, pero nuruniyan danay pag-uruudto, nagigin mahudlom na an magkulop didi sa siyudad sa Calbayog. Ngan sa pagtaga peace and order situation, mahimyang man didi sa Calbayog City, waray mga untoward incidents sa naglabay nga 24 oras. Sa pagtaga tubig naman, waray abiso an Calbayog Water Company Incorporated. Pati an SAMELCO 1, waray abiso, waray nakapost nga power interruption, so dire-diretso an serbisyo san kuryente. Adi an pahibaro la san SAMELCO 1 para san schedule of san pangutod ngan meter reading, billing and collection. Yana nga adlaw, Marso 6, mao an katapusan nga adlaw san pangutod sa aton mga waray makabayad sa mga barangay san Calbayog District. Sa Marso 9 ngadto 13 naman, mao an schedule san pangutod para sa aton waray makabayad san ira electric bill sa Oquendo ngan Tinambacan District. Mao ini an disconnection dates, March 9 to 13. Para sa Santa Margarita ngan Gandara District, Marso 16 ngadto 17 an pangutod. Para naman sa Tarangnan, an kanan SAMELCO 1 Tarangnan Special Team, mapakadto sa iyo dida sa Tarangnan para sa aton waray makabayad san electric bill, tikang Marso 18 ngadto 20, mao an pangutod. Meter reading, mainland, Marso 18 ngadto 27. An para sa Pebrero billing disconnection, March 23 to 25, Pagsanjan ngan Matuguinao District. Disconnection agent, mga barangay sa Kaparangasan, Tanval, Kanumadak, ngan iba pa nga mga barangay, Marso 25 ngadto 27 an pangutod. Para naman sa mga headlines nga igsi-share niyan sa second 30-minute stretch san programa Good Morning Eastern Visayas. Libre nga laboratory services san Saint Mary's Clinic maglampuson nga gintikangan sa Northwest Samar State University. Mga PDL sa Northern Samar Provincial Jail kumarawat medical services. Operation Baklas sa Catarman. Balik operasyon kontra spaghetti wires. Amo ito naton nga mga headlines, an mga detalye katuiban niyan sa second half san Good Morning Eastern Visayas. Good Morning Eastern Visayas. Damo nga salamat, ESM Jean Navilon, haton situation report ngan sugad man pagplastar han headlines han mga balita tikang naman ha Radyo Pilipinas Calbayog. Ngan yana tikang ha Calbayog, ngadto naman kita syudad hiton Tacloban, pinaagi hiton Philippine Information Agency, pangumustahon ta iton sitwasyon hiton syudad, pinaagi hiton aton makakausa, Miss Steffi Libarios. Magandang morning. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Miss Daisy, Miss Sir Jean, Miss Ria, and Miss Micaela. Good morning gihapon ha aton mga mamarati ngan online viewers sa social media, tikang ha iba-iba nga parte han Eastern Visayas. So, ngadi naman ha syudad han Tacloban, so far, maupay an panahon, pero nakaadlaw, no, nga pirmi nagpapakita hi Haring Adlaw. So, naghihingyap kita na maupay unta kon pirmi la sugad it at panahon. And para naman ha aton power update, may-ada naman power advisory na nagin pagawas han LEYECO 2 hin schedule of power interruption dida ha may Babatngon, Leyte, Feeder 4, particularly an whole municipality of Babatngon. Yana ini nga Sabado, March 7, matikang hit alas 6 hit aga tutob hit alas 10 hit aga, 4 hours. Ngan may-ada gihapon naka-schedule na power interruption an DORELCO yana nga Domingo, March 8. Affected areas, Javier, Abuyog ngan Mahaplag. Time of interruption between 5:01 PM and 6 PM, at least 1 hour during normalization. Ngan pati gihapon ha Tanauan, Tolosa, Tabon-Tabon, Dagami, Burauen, Julita, Dulag, Mayorga, La Paz, and MacArthur. Time of interruption between 5:01 AM and 6 AM, at least 1 hour during isolation, and between 5:01 PM and 6 PM, at least 1 hour during normalization. Samtang, waray naman naka-schedule nga water interruption ngadi ha syudad han Tacloban. Sanglit, padayon an aton supply han aton tubig ha pagkayana. Alright. Para naman yana nga semana, adi namon nahikay nga mga balita. BFP 8, komitido ha kampanya fire prevention. Women's Month celebration ha Tacloban, magkikilala han mahinungdanon nga papel ha kababayin-an han syudad. Multi-million multi-purpose building nakumpleto na ha Barangay Kawayan, Tacloban City. An mga detalye hini nga mga balita, nuro niyan ha aton second half. Back to you, Miss Daisy. Good morning, Eastern Visayas. Damo liwat nga salamat, Miss Steffi Libarios, sa aton napauna nga impormasyon tikang naman ha Philippine Information Agency Tacloban. Ngan tikang ha Tacloban, ngadto naman kita ha Southern Leyte, aton makakaupod ha Radyo Pilipinas sa Sugod, pinaagi kan Miss Ria Micate. Rise and shine, Miss Ria. Good morning, Eastern Visayas. Yes, rise and shine kanimo, Ma'am Daisy, and also sa atong mga co-anchors karon, no, sa DYDC-FM, no, sa VSU, Miss Micaela Gongora sa PIA, Miss Steph Libarios, and also sa Radyo Pilipinas Calbayog, Sir Jean Navilon, and sa atong mga suking tigpaminaw nga kasamtangan nagasubaybay karon, no. Happy Friday, Fly Day. Ayan, hinaot nga anaa mo sa maayo nga kahimtang and hinaot nga nga i-bless gyud ang inyong Friday. Okay, and sa ngalan diay, no, sa amon station manager, Sir Dindo Alaras, kini inyo alagad sa kahanginan, makauban ninyo matag Biyernes, Ria Yang Mikati. And kauban nato sa Master Control, Kuya Noel Palugod, and also ang atong mga, oo, kugihan gyud nato, no, nga mga intern gikan sa Southern Leyte State University kon SLSU Main Campus. Unahon sa nato, no, update sa atong panahon, so far so good dinhi sa Sogod. Okay, nagpakita gyud, no, sa iyang binlisiw si Haring Adlaw. So hinaot nga, oo, makasinati unta og maayo nga panahon throughout the day. Labi na kay adunay mga pipila, no, ka mga, oo, mga kalihukan, no, karong adlaw nga gipasiugdahan gyud sa naglaiyang buhatan sa lokal nga pagamahanan, no, kay ubay-ubay baya gyud ang atong mga celebration for the month of March. Usa na ni ana, no, na-mention ganihapon ni Sir Jean, buwan gyud karon, no, sa mga Juana, Sir Jean. Napalibutan gyud si Sir Jean, ayan. And also, ang Fire Prevention Month and also ang Rabies Awareness Month. So, busy atong kabomberohan, atong mga health worker, and also ang mga sakop pod, no, sa Municipal Social Welfare and Development Office, no, sa ilang mga preparasyon, no, para sa mga gihan-ay nga mga activity, no. Sugad gyud, no, sa buwan sa Marso. And sa peace and order, generally peaceful, wala kay mga dagkong panghitabo or kagubot, no, ang na-record sa atong otoridad pod, no, sugad sa 24 ka oras nga nakalabay. And dugang update nato, mga ka-RP, power update, ha. Dunay pipila, no, ka mga naka-schedule nga power interruption sugod gyud, no, karong adlawa. So, unahon sa nato, whole day ra ba ni, nagsugod na kaganina alas 8 en punto gyud, no, sa buntag until 5 PM. Apektado ang portion diha sa may Barangay Ibarra, Maasin City National Highway. Ayan. And then 8 AM to 5 PM, portion pod sa San Juan to Laca, Padre Burgos, kay adunay alisdan gyud, no, nga nadaot na nga kahoy nga poste, no, gi-ana-ana sa critical status nga nahimutang gyud didto sa may Barangay Ibarra, Maasin City, and also sa Barangay Laca, Padre Burgos. And aside ni ana, mga ka-RP, karon gihapon adlawa, 11:30 AM to 1 PM, apektado, no, ang Himay-angan, Liloan to Gakat, Libagon, kay aduna pod sila tanggalon na, no, nga wala nagamit nga private transformer didto sa may Kawayan and sa Biasong, Libagon and Himay-angan, Liloan. Samtang para karong adlaw gyud, no, nga sa Domingo, no, 45 minutes between 5 PM to 6 PM, Canumay, Huangon, Malitbog to entire Sogod Bay, Panaon and Pacific areas, no, sa Southern Leyte, padung didto sa may Kikilo, Abuyog, Leyte. So, ang rason pod ni ana, no, normalization of power bahin pod sa, o ipagayon nga transmission line reconductoring activity sa may Ormoc, San Isidro 69 kV transmission line, no, sa NGCP. So far, no, mao na ang mga naka-schedule nato nga power interruption, no, nga gipasabot gyud sa Southern Leyte Electric Cooperative kon SOLECO. Samtang water update, so far, walay disconnection schedule nga gipagawas, no, ang Sogod Water District. But mao na nga ila gyud, oo, awhag gyud, no, kanunay ang mga miyembro konsumidores nga buhaton gyud ang ilang monthly obligation sa pagbayad aron dili mabugto gyud ang serbisyo pod, no, sa Sogod Water District ngadto sa mga lumulupyo. Kay importante baya gyud, no, ang tubig. And para sa luhan sa mga balita nga naandam sa Puwersa sa Radyo Pilipinas, Sogod in atong makauban, Aljon Malot Roel Bugnos, and also inyo alagad sa kahanginan. Executive order nga nagmando sa Purple Wednesday, gipagawas na ni Municipal Mayor Honor sa Silago. Kapin 300 ka Himatagnon sa nakadawat og hinabang gikan sa UK government ug 93rd Infantry Battalion mibisita sa Malitbog. At ang iyang kompletong detalye ug uban pa sa atong pagbalik karong taud-taud. Back to you, Ma'am Daisy. Good morning, Eastern Visayas. Thank you, Miss Ria, han pauna nga impormasyon tikang Radyo Pilipinas, Sogod, Southern Leyte. Ngan kadtuon ta naman aton magigin kaupod gihapon yana ha DYDC hiton Visayas State University, adi liwat ha linya hi Miss Micaela Gongora. Magandang morning, Miss Micaela. Good morning, Eastern Visayas. Good morning. Yes, good morning. Good morning, Ma'am Daisy. Good morning sa mga nagpaminaw nato diha sa RP Borongan. Ingon man sa mga nagpaminaw nato diha sa Calbayog. Oo, good morning as well to Sir Jean, Acting Station Manager of RP Calbayog. Good morning, maayong buntag to Miss Ria of RP Sugod and sa kinatibuk-ang puwersa sa Radyo Pilipinas Sugod, and to Ma'am Steffi Libarios, good morning. Ug sa inyong kaubanan diha sa PIA Leyte. Sa tanan nagpaminaw nato across sa Eastern Visayas, maparadyo man or nag-view sa atong Facebook Live. Good morning, maayong buntag, maupay na aga kanatong tanan. Okay, so adang Biyernes karon, Marso 6, lain na sab nga edisyon ning atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Oo, sa ngalan sa among station manager, Dr. Christina Gabrilio, radio engineer Sean Belia Gonzalo, kini si Michaela Gongora, ang inyong makauban gikan sa VSU DYDC FM, maghatod kaninyo sa mga balita, updates, kalambuan dinhi sa dakbayan sa baybay. Mag-una kita sa atong update sa panahon. Yes, mga higala, base sa atong na-research diri, ano, og sa atong actual gid nga kahimtang karon na nagpakita gyud, hingpit nga nagpakita ang atong haring adlaw. So, sirak gyud kay, init gyud kaayo ang atong panahon karon. Oo, so ato makita ang kalangitan nga nag-blue-blue gayud, no? So, dili kalimtan, mga higala, pagdala og proteksyon sa init nga panahon kay grabe gyud ka init. And also, mag-inom gyud ta og daghang tubig, no, para stay hydrated, mga higala. And ang atong temperatura nasa 24 degrees Celsius, but real feel nasa 25 degrees Celsius, mga higala. And sa lain pa nga update, oo, sa EVRAA Meet 2026, no, overall medal tally, partial and official results as of 7 PM kagahapon, Marso 5. Nanguna gihapon, mga higala, no, ang Ormoc City. Grabe, 267 ang ilang total medals, mga higala. 121 ini ang gold, 101 ang silver, and 45 ang bronze. Nanguna gihapon sila, gisundan na kini sa Leyte Division, diin anaanay 138 total medals, 39 ang gold niini, 42 ang silver, and 57 ang bronze. Top three or rank three ang Tacloban City. Adunay 79 ka total medals, 31 ang gold, 22 ang silver, and 26 ang bronze. Top four, Baybay City Division. Top five, oo, Maasin City. Ningbawi gid ang Maasin City, no? And the rest, mga higala, inyong makita. Anaa sa Facebook page sa Department of Education Region 8. Oo, mao kini ang pinaka-latest pa, no, nga partial results. Oo, as of March 5, 7 PM. But padayon gihapon ang mga nagkadaiyang games, no, karong adlaw. So, dili pa, possible pa gyud nga adunay changes, no, sa kining ranking nga akong gipahibalo karong takna. Okay, sa lain pang kalambuan, mga higala, gikan sa Baybay City Information Office. Yes, padayon gihapon ang atong Agritourism Trade Fair, From Farm to Fair, no? Celebrate local excellence. Oo. So, sa mga ganahan mopalit og mga gulay, mga kakanin, anaa sila, mga higala, sa Baybay City Hall ang atong Agritourism Trade Fair. Let us support local, buy local, and grow local. Kutob pa sila, mga higala, Marso 31, tuig 2026. Sa lain pa nga balita, pahinumdom, mga higala, no? Oo, ang atong Visayas State University Laboratory High School nagpagawas na sa official nga list of examinees for the entrance examination of incoming grade 7. Karong maabot nga Abril 8 tuig 2026. Abril 8 is Wednesday. Batch 1, 7:30 to 9:30 AM. Batch 2, 10 to 12 noon. Batch 3, 1 to 3 PM. So, ang venue niini, mga higala, Department of Computer Science and Technology, VSU Upper Campus. You need to bring pencil and ballpen, ID or PSA, and water. So, bawal ang walk-in, mga higala, no? So, only para lang kini sa mga anaa gyud, no, sa lista ang maka-take sa exam, sa entrance examination for incoming grade 7. Og, Good morning, Eastern Visayas. Yes, mga higala, sa lain pa nga update, oo, sa LEYECO 4, aduna sila gipagawas, no, nga advisory number 2026-004 para karong umaabot nga Marso 8, ugma, ano, on Sunday, mga higala, adlaw Domingo, adunay scheduled power interruption. NGCP scheduled power interruption. Ang apektado is the entire Baybay area, at least 1 hour between 5 p.m. to 6 p.m., an entire Inopacan to Matalom area, at least 1 hour between 5 a.m. to 6 a.m., and 5 p.m. to 6 p.m. So, ang NGCP, adunay pahigayon nga scheduled maintenance activity along Maasin to Baybay nga transmission line. Wala abiso coming from the Baybay City Water District, mga higala. So, atong asahan ang igong supply sa tubig sa dakbayan sa Baybay. Sa peace and order naman, atong kapulisan, nagda-distribute sila, no, og IEC materials kalabot sa RA 9262 or the Anti-Violence Against Women and Their Children Act and the EO 70 to end local communist armed conflict and the Anti-Terrorism Act of 2020 and Anti-Criminality Campaign and Station Hotline numbers for peace and order concerns. So, kining tanan nga mga impormasyon, mga higala, ila kining gi-distribute sa mga local people sa dakbayan sa Baybay, no? So, mahatag sila og IEC materials. Ug mao lamang kadto, mga higala, ang atong updates kalambuan dinhi sa dakbayan sa Baybay ug alang sa atong mga balita nga nakalap. VSU nagpasundayag sa paduki-duki ug inobasyon niini atol sa Ori Fair 2026 sa Leyte. Ormoc Siglaro Elites determinado nga mapadayon ang dominasyon sa EVRAA 2026. Atangi ang dugang detalye ning mao mga balita sa second half ning atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Thank you, Miss Micaela Gongora, han DYDC, Visayas State University, hadton pauna nga impormasyon tikang ha Baybay City. Ngan samtang tikang naman didi ha Radyo Pilipinas sa Borongan, ay oras naton, may-ada na kita 24 minutos sa nakalabay han alas 8 ha aga. Panahon didi ha syudad hiton Borongan, mapaso na daman iton amon kaagahon. Tulo na nga successive days nga sugad iton panahon, ano? So, yana, need naton iton payong, diri para hiton uran, kundi panapi hiton adlaw. Pero paborable iton aton panahon para naman hit aton mga rice farmers nga nakatalaan na mag-harvest, ano, hadton ira mga produkto ha uma. Kay nakita kita nga haros pira na la ka adlaw, magtitikang na iton barabri didi ha probinsya hiton Eastern Samar. Ha pagtagakuryente naman, waray power advisory tikang ha Eastern Samar Electric Cooperative for power interruption yana nga weekend, pero ginsasagda kita nga magtipid, ano, dara hiton posible magigin epekto liwat hini hiton presyo o taripa hiton kuryente, iton krisis didto naman ha Middle East. Ngan ha PACIORDE, nagpapabilin nga mahimyang iton sitwasyon hiton bug-os nga probinsya hit Eastern Samar. Ngan para naman han headlines han mga balita nahikay han Radyo Pilipinas Borongan para yana nga adlaw, Biyernes, March 6, 2026. Balaudnon para pagtukod han Dolores ngan Oras Fishport, pasado na ha committee hearing, sumala kan Congressman Sheen Gonzales. ESAMELCO, suportado an direktiba ni Presidente Marcos Jr. Pagtitipid hin enerhiya iginpapanawagan ha butnga han krisis ha Middle East. Ngan samtang top three most wanted person ha National Capital Region, arestado didi ha syudad han Borongan. So, mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in, nakatutok ha Radyo Pilipinas. Para han taramdan, Good Morning Eastern Visayas, kay madangat ha iyo an detalye han mga balita, kataliwan la hin pira nga pahinumdom. Good morning, Eastern Visayas. This is only the beginning. Ito, dissertation lamang ito. We will keep doing this until we have the more long-term solutions that hopefully, on the road, we design everything properly. Di na natin kailangan paulit-ulit na binabalik-balikan. Mula sa LGSF, mamamahagi tayo ng bigas sa higit 5 milyong pamilyang Pilipino. Popondohin din natin ang pagtatayo ng mga ospital at health station. Susuportahin din natin ang pagsasagawa ng farm-to-market road at local road network upang bumaba ang presyo ng mga bilihin at tumaas naman ang kita ng mga nagsasaka. Sa loob ng command center, mas maaga ngayon nating natutukoy kung kailan magpapakawala ng tubig at kailan dapat magbigay ng babala sa ating mga komunidad. All member states share the aspiration that ASEAN should return to its old role of being a global economic driver. If we could develop that intra-trade within ASEAN, that would serve a great, great purpose. Etong bagong repacking center, puro makina na. Hanggang 30,000 kaya nila a day, ha? Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Bueno, mga kasangkayan, an aton oras, may-ada na kita 28 minutos sa nakalabay han alas 8 ha aga, ngan padayon an iyo pagtutok ha taramdan Good Morning Eastern Visayas para han aton pan-Biyernes nga edisyon. Ngan yana, kadtuon ta na aton detalye han mga balita, syahan Radyo Pilipinas Calbayog. Magandang morning, otro ESM Jean Novelon. Good morning, Eastern Visayas. Yes, once again, good morning, kaupod Daisy. Libre nga laboratory services an Saint Mary's Clinic, malampuson nga gintikangan sa NWSSU. Sa detalye, an report ni Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Gintikangan na san Saint Mary's Medical and Diagnostic Clinic an libre nga laboratory services sa Northwest Samar State University o NWSSU didto sa opisina san Institutional Supreme Student Council, Kasankulop, Marso 4, 2026. Ginlalauman nga makakabulig an mga serbisyo sa mga estudyante, faculty ngan staff san unibersidad pinaagi san mas masayon nga pag-access sa importante nga serbisyo panlawas. Kabahin ini san kolaborasyon nga nagtutuyo mapakusog an kahimsog ngan kaupayan san bug-os nga komunidad san NWSSU. Sumala san mga organizer, an libre nga laboratory services ginpapangunahan san Saint Mary's Medical and Diagnostic Clinic ilarom san PhilHealth Yakap Program nga nagtatagana san importante nga benepisyo sa komunidad san eskwelahan. Magpapadayon an medical check-up sa Vice President Conference Room kada Biyernes. Ini in para mapadayon nga mahatagan san accessible nga serbisyo medikal an komunidad san unibersidad. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Suzette, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Para han syahan nga sumat tikang ha PIA Leyte, BFP 8 komitido ha kampanya ha fire prevention. Adi an detalye kan Cristel Reposar, BIPSO intern han PIA Leyte. Opisyal nga ginlansar han Bureau of Fire Protection Regional Office 8 an usa ka bulan nga kampanya han Fire Prevention Month ha panuyo nga mas mapakusog an pagkomiter han katawhan nga maprotehiran an kinabuhi ngan propiedad ha mga sunog. Ginatindiran an kick-off ceremony han Fire Prevention Month han mga fire officials han BFP 8, mga representante han lokal nga pangobyernohan, mga kasugbong nga mga ahensya, ngan mga stakeholder han komunidad para igduso an mas hitaas nga kaaram parte han katalwasan ngan pagligay han sunog. An kampanya yana nga tuig in naghatag hin duon an importansya han kolektibo nga responsibilidad ha pagpugong han mga insidente hin sunog. Gindadara han kanan yana nga tuig Fire Prevention Month an tema nga "Sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa." Tikang ha Philippine Information Agency Leyte, ini hi Maria Cristel Reposar. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat han imo report, Cristel Reposar. Good morning, good morning, Eastern Visayas. Samtang sa dugang balita, executive order nga nagmando sa Purple Wednesday gipagawas si Municipal Mayor Honor sa Silago, Southern Leyte. Ang detalye sa balita ni Aljon Malo. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagpagawas og Executive Order Number 9, Series of 2026, si Municipal Mayor Lemuel Honor nga nagmando sa tanang opisina, barangay ug mga instrumentalidad sa Silago, Southern Leyte nga makigbahin sa mga kalihukan sa hashtag Purple Wednesday, hashtag Purple Your Icon, ug hashtag Purple Your Profile. Kini isip kabahin sa pagsaulog sa National Women's Month nining buwan sa Marso. Sumala sa mga executive order, tumong niini ang pagpalig-on sa kampanya alang sa gender equality ug paghatag og pag-ila sa dakong kontribusyon sa kababayin-an sa pagpalambo sa nasod. Sa hashtag Purple Wednesday, giawhag ang tanang opisyal ug empleyado sa lokal nga panggamhanan, lakip na ang mga barangay ug attached offices, nga magsul-ob og purple matag Miyerkules sa Marso isip timaan sa suporta. Sa hashtag Purple Your Icon, ang tanang hingtungdan nga mga buhatan giawhag sa pagpasiga sa mga opisina, mga landmark ug mga pasilidad sa color nga purple matag Miyerkules sa Marso kung mahimo, aron mapalapdan ang adbokasiya ug biswal nga ipasiugda ang paghatag gahom sa kababayin-an. Samtang sa hashtag Purple Your Profile, ang tanang opisyal, empleyado ug partner stakeholders giawhag sa paggamit sa opisyal nga PCW National Women's Month profile frame sa ilang social media accounts ug pag-ila sa online advocacy pinaagi sa pag-post sa may kalabutan nga content. Balita gikan sa lungsod sa Silago para sa Bagong Pilipinas, Aljon Malot, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Daghang salamat, Aljon, sa detalye. Good morning, Eastern Visayas. Sa lain pang balita gikan sa VSU DYDC-FM, VSU nagpasundayag sa panukiduki ug inobasyon niini atol sa ORI Fair 2026 sa Leyte. Ani ang detalye sa akong report. Gipasundayag sa Visayas State University kon VSU ang lain-laing panukiduki ug teknolohiya nga nahimo niini atol sa Office of Research, Innovation and Extension Fair kon ORI Fair 2026 nga gihimo isip kabahin sa selebrasyon sa ika-105 nga founding anniversary sa Leyte Normal University kon LNU. Ang partisipasyon sa VSU gipangulohan sa Philippine Root Crop Research and Training Center kon PhilRoot Crops uban sa National Abaca Research Center kon NARC ug sa Office of the Vice President for Research, Extension and Innovation kon OVPREI. Pinaagi niini gipasiugda sa unibersidad ang mga research outputs ug teknolohiya nga naugmad nga makatabang sa sektor sa agrikultura ug sa komunidad. Ang maong exhibition gipahigayon gikan Marso 3 hangtod 5 ning kasamtang tuig sa Research, Extension and Innovation Center sa LNU, Palo Satellite Campus, Government Center sa Palo, Leyte. Ang ORI Fair usa ka plataporma diin nagkatapok ang mga ahensya sa gobyerno, mga institusyong akademiko ug mga kauban sa industriya aron ipakita ang mga proyekto ug inisyatiba nga nagpalig-on sa kolaborasyon alang sa regional ug nasudnong kalambuan. Sumala sa VSU, ang pag-apil sa maong kalihukan nagpakita sa padayon niini nga paningkamot sa pagpalambo sa panukiduki, extension services ug inobasyon, ilabi na sa pagpauswag sa agrikultura, pagpalig-on sa mga institusyonal nga panag-uban ug sa paghatag og sustenable nga solusyon alang sa mga komunidad. Gikan sa VSU DYDC-FM, Micaela Gongora, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Aton oras, 35 minutos nang milabay human ang alas 8. Good morning, Eastern Visayas. Ngan samtang balita naman tikang Radyo Pilipinas sa Borongan, syahan balaudnon para pagtukod han Dolores ngan Oras Fishport, pasado na ha committee hearing ha Kamara, sumala kan Congressman Sheen Gonzales. An detalye han report tikang kan Pen Pomida. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Pasado na ha committee level an duha nga balaudnon nga nagtutuyo magtukod hin fishport facilities ha mga bungto han Dolores ngan Oras, Eastern Samar, sumala kan Congressman Sheen Gonzales. An House Bill Number 123 o Dolores Fishport Act ngan House Bill Number 124 o Oras Fishport Act gin-aprubaran na ha House Committee on Aquaculture and Fisheries. An mga proposisyon in ginpanagbalayan ni Congressman Gonzales ngan suportado ni Congressman Marcelino Nonoy Libanan, House Minority Leader ngan representante han 4Ps Party List. Sumala kan Gonzales, gintagan duon ha ginbuhat nga committee hearing an importansya han pagtukod hin fishport facilities para ha kapulsanan han mga parapangisda ha probinsya han Eastern Samar. Tinambong han hearing hi Dolores Mayor Zaldy Carpeso nga nagpahayag han iya suporta ngan pasasalamat ha nasabi nga balaudnon. Iginhayag ni Gonzales nga bisan riko an kadagatan han Eastern Samar, diri pa ini hul-os materials nga napapahimulosan tungod han kakulangan hin tuhay nga pasilidad para ha paghihimos ngan pagproseso han nahidadakpan nga isda. Tungod hini, damo nga parapangisda an napipiritan nga igbaligya dayon an ira dakop ha barato nga presyo, basi malikyan nga mabutod an isda. Pinaagi han mga balaudnon, ginlalauman nga magkakamay-ada hin tuhay nga fish port ngan processing facilities an mga parapangisda nga makakabulig ha pagpreserbar han kalidad han ira mga dakop ngan ha paghataas han presyo hini ha merkado. Nagpasalamat liwat hi Gonzales ha suporta nga iginhatag han magkaiba-iba nga ahensya sugad han Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Philippine Fisheries Development Authority, Department of the Interior and Local Government, ngan iba pa nga mga ahensya han gobyerno nga nagpahayag han ira pag-uyon ha mga iginuundo nga balaudnon. Dugang ni Gonzales, padayon nga tututukan an mga proposisyon tubtob nga ini in dayon nga maipasa komo balaod para han pagprogreso han mga parapangisda ngan ha padayon nga pag-uswag han probinsya han Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Ate Pen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. Oras, alas 8:38, para sa aton mga namamakiana sa medal standing kon panpira na yana. An Calbayog Supersonics, tikang san pagin second to the last, nakasaka na yana. An Calbayog City sa ikasiyam nga pwesto. Unom an nakuha nga gold, ngan walo an silver, ngan 18 an bronze. 32 nga tanan an nakuha nga mga medalya san Calbayog City. Kon balikon ta kanina an report ni Miss Micaela, an Ormoc City an nagin top 1, 267. An top 2, Leyte, 138. Kanan an as of 7 PM ini kagab-i nga medal tally. Nag-ikatulo an Tacloban City. 31 gold, 22 silver, 26 bronze, 79 tanan. Ikaupat an Baybay City, ikalima an Maasin City, pan-unom an Samar, 10 gold, 20 an silver, 52 an bronze. Panpito an Southern Leyte, 10 an gold, 11 an silver, 14 an bronze, 35 tanan. Panwalo an Northern Samar, siyam an gold, pito an silver, 21 an bronze, 37 tanan. Sumunod an Calbayog City, pansiyam, unom an gold, walo an silver, 18 an bronze, total 32. Ika-10 an Borongan City, unom an gold, tulo an silver, unom an bronze, 15 tanan. Nag-ika-11 an Catbalogan City, tulo an gold, 14 an silver, 24 an bronze, 41 tanan. An pan-12, Eastern Samar, duha an gold, tulo an silver, ngan 13 an bronze, 18 tanan. Pan-12 an Eastern Samar, duha an gold, tulo an silver, 13 an bronze, 18 tanan. Number 13, Biliran, waray gold, unom an silver, 18 an bronze, 19 tanan. Sa iba pa nga mga balita, PDL sa Northern Samar nakarawat medical services. Sa detalye han report ni Charmaine Perito Valdes. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nakatagamtam libre nga serbisyo medikal ug dental an mga persons deprived of liberty, PDLs, sa Northern Samar Provincial Jail sa Barangay Dangkalan sa bungto san Bobon. Ginbuhat an aktibidad san Provincial Health Office kasugbong an Northern Samar Provincial Hospital, Allen District Hospital, GB Tan Memorial Hospital, Catubig District Hospital, ngan Bobon Rural Health Unit. Base sa record san gobyerno probinsyal, may kabug-osan nga 221 nga PDLs an presente nakadetene sa pasilidad. An programa an parte san katuyoanan san gobyerno probinsyal sa pagpamuno ni Gobernador Harris Ongchuan nga pakusgon an serbisyo panlawas ug siguraduhon nga naaabot pati adton aada yana sa mga jail facilities sa probinsya sa Northern Samar. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Charm, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Ha kadugangan nga balita, Women's Month celebration ha Tacloban, magkikilala han mahinungdanon nga papel han kababayin-an ha sosyedad. Adi an report kan Rica Montaliana, ESO intern han PIA Leyte. Magdudumara hin magdurudilain nga aktibidad an Tacloban City Population Office para ha pagsalinurog han 2026 National Women's Month yana nga bulan han Marso. Sugad man han mga naglabay nga tuig, an pag-obserbar han Women's Month in nanunuyo nga parigunon an adbokasiya para ha gender equality ngan inclusive nga sosyedad. Kaupod han mga pagdudumaraon nga aktibidad amo an Women's Walk ha March 6, Mega Job Fair ha March 13 ha Astrodome, Women's Forum ha March 18 ha daan nga CSWDO Building, Her Health Her Month ha March 19 ha CEO Conference Room para hin mga libre nga health, wellness ngan family planning services. Lakip gihapon pabubuhaton an pagpresentar han GAD Agenda ha March 25 to 26, samtang igseselebrar an City Government Women Employees Day ngan an Women's Shelter Anniversary ha March 27. Ha pagtapos han bulan, magkakamay-ada naman hin picnic at sundown ha March 28 ha MacArthur Park, Palo, Leyte, ngan magtatapos ha March 29 pinaagi han Heart for Art ha Robinsons North, Tacloban City. Tikang ha Philippine Information Agency Leyte, ini hi Maria Rica Montaliana, ESO intern. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat, Rica Montaliana. Good morning, Eastern Visayas. Sa dugang balita, kapin 300 ka himatagnon nakadawat og hinabang gikan sa UK government. Ania ang akong report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Nakadawat og hinabang ang kapin 300 ka mga lumulupyo sa lungsod sa Saint Bernard, Southern Leyte, gikan sa International Organization for Migration kon IOM nga gipondohan sa United Kingdom. Naglakip ang tabang sa cash assistance nga nagkantidad og 5,000 pesos alang sa matag benepisyaryo ug mga shelter fixing kits aron makatabang sa pag-ayo sa ila mga panimalay. Pinauyon sa record nga gipasabot ni Mayor Jocelyn Bungcaras, 54 ka benepisyaryo gikan sa Barangay Libas, aduna usab 54 ka benepisyaryo gikan sa Barangay Catmon, 144 gikan sa Barangay Maria Asuncion ug Kabagawan, ug 68 gikan sa Barangay Carnaga. Kalabot niini, dako ang pasalamat sa lokal nga pag-amahanan sa maong organisasyon ug sa UK government sa padayon nga suporta ug tabang nga gihatag alang sa mga katawhan sa Saint Bernard. Balita gikan sa lungsod sa Saint Bernard para sa Bagong Pilipinas, Ria Mikati, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Oras sa Radyo Pilipinas, 45 minutos pasado alas 8 sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. Samtang Ormoc Siglaro Elites determinado nga mapadayon ang dominasyon sa EVRAA 2026. Ani ang detalye sa report ni Glody Cayunda. Determinado ang delegasyon sa Ormoc City nga ipadayon ang ilang lig-on nga performance sa Eastern Visayas Regional Athletic Association Meet 2026, diin nagpakita na og maayong sugod ang mga atleta nga nailhan isip Ormoc Siglaro Elites. Sa wala pa magsugod ang mga dula ug mapuno sa kasaba sa mga manan-away ang arena, napalig-on na ang moral sa delegasyon pinaagi sa mga mensahe sa suporta gikan sa mga lider sa syudad. Sa usa ka mubo nga pakighinabi atol sa opening ceremony, gipadayag ni Ormoc City Mayor Honorable Lucy Torres Gomez ang iyang garbo ug pagsuporta sa Ormoc Siglaro Elites nga nagtinguha nga mapanalipdan ang ilang lima ka sunod-sunod nga overall championship ug himong ikaunom nga sunod nga kadaugan karong tuiga. As much as we could, we've trained the athletes, provided them with all the support. So my manifestation, if you call it that, is that we will be able to retain our position as the champions. Samtang naghatag usab og mensahe sa pagdasig si Dr. Carmelino Bernadas, Schools Division Superintendent sa Department of Education, Ormoc City Schools Division. Iyang gidasig ang mga atleta nga unahon ang pag-ampo, ihatag ang ilang pinakamaayo sa matag dula, ug himuong makahuloganon ang ilang partisipasyon sa maong kompetisyon. First of all, let us always remember to pray and to make this battle something to remember on. Tungod sa maayong pagsugod ug lig-on nga suporta gikan sa lokal nga liderato, determinado ang mga atleta sa Ormoc nga ipadayon ang ilang kusog ug paningkamot aron mapadayon ang ilang dominasyon sa EVRAA. Gikan sa VSU DYDC FM, Glody Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Glody Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Samtang dugang nga balita, House Minority Leader Libanan nanawagan hin emergency powers para kan Presidente Marcos Jr. agud masuspender an excise tax han lana ha butnga han krisis ha Middle East. Aadi an detalye han akon report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Madig-on nga iginpahayag ni House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan an iya bug-os nga suporta ha paghatag hin emergency powers kan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ini in agud temporaryo nga matanggal o masuspender an excise tax sa mga oil products ha butnga han nagtitikagrabe nga krisis sa Middle East. Sumala kan Congressman Libanan, an nagpapadayon nga tensyon ha nasabi nga rehiyon an nagreresulta han pagsaka han presyo han lana ha bug-os nga kalibutan, nga naghahatag hin dugang nga kakurian ha ekonomiya ngan ha adlaw-adlaw nga panginabuhi han mga Pilipino. Gintagan hin duon han magbabalaod nga kinahanglan an madagmit ngan maupay nga aksyon han gobyerno, labi na para ha mga sektor nga direkta nga naapektuhan han kamahal han papliton. Ngan komo pinuno han minoriya ha Kamara, ginkilala ni Libanan nga ini in usa nga extraordinary circumstance o diri yano nga sitwasyon nga nagkikinahanglan hin nagkakaurusa nga liderato. Iginpatapod niya nga an minority bloc in andam makigbinuligay ha Administrasyon Marcos Jr. agud la masiguro nga an ihahatag nga gahom in may-ada husto nga giya. Natuo an magbabalaod nga an nagkakaurusa ngan maupay nga desisyon in kinahanglan agud maprotektaran an ekonomiya han nasod tikang ha mga external shock o problema ha gawas han Pilipinas nga diri naton kontrolado. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Good morning, Eastern Visayas. 11 minutos antes an alas 9, Operation Baklas sa Catarman, balik operasyon kontra spaghetti wire. Sa detalye han report ni Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Bumalik na an operasyon san Operation Baklas Team san LGU Catarman para magtadong san mga linya ngan magtanggal san ginsisiring nga spaghetti wires sa mga poste sa poblasyon. Ginbubug-os an grupo san Municipal Public Order and Safety Office o MPOSO, kaupod an NORSAMELCO ngan iba pa nga internet ngan cable providers sa bungto. Tumong san operasyon nga matadong an mga kable ngan masunod an standard pole attachment guidelines, samtang ginpapantanggal liwat an mga unserviceable o diri na nagagamit nga mga kable ngan iba pa nga nakabitin sa mga poste sa kalsada. Basar sa gobyerno lokal, importante ini nga tikang basi malikyan an peligro durot san mga nakakaulang nga kable, labi na sa mga motorista ngan mga naglalakat sa kalsada. Iginpapatuman an aktibidad subay sa Municipal Order Number 2024-210-18 o an Anti-Dangling Wire Ordinance san Catarman nga nagtutuyo masiguro an mas organisado, malimpyo ngan mas talwas nga kamutangan san mga linya sa bungto. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Suzette, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Ha pangatapusan nga sumat tikang ha PIA Leyte, multi-million multi-purpose building nakumpleto na ha Barangay Kawayan, Tacloban City. Adi an report kan Dwyrel Chester Keith Lobres, Leyte College's intern han PIA Leyte. Otro nga nagpahimatngon an City Veterinary Office han Tacloban kabahin han sakit nga rabies nga pwede makuha an mga alaga nga ayam o misay. Ini nga pahimatngon in ha butnga han pagsalin-urog han yana nga bulan nga Rabies Awareness Month. Sumala han City Veterinary Office, kinahanglan magin mahirot an mga pet owners sa ira pag-alaga hini nga mga hayop nga diri ini makadarahig hin iba nga tawo. Ginsasagdon an pamakuna hini nga mga alaga agud masiguro nga talwas ngan diri makapasa han rabies ngadto ha mga tawo. May-ada mga libre nga vaccination program para ha mga hayop an City Veterinary Office, ug yana nga Rabies Awareness Month, hira in maghahatag hin libre nga mass vaccination ngan pamisit han mga ayam ngan misay. Bisita la ha ira buhatan para hin dugang nga kasayuran. Tikang ha Philippine Information Agency Leyte, ini hi Duerel Lobres, Leyte College's intern. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat, Duerel Lobres. Good morning, Eastern Visayas. Samtang katapusang balita sa Radyo Pilipinas Sugod para sa atong Friday edition, no, sa program Good Morning Eastern Visayas, 93rd Infantry Battalion, bibisita sa Malitbog. Ang detalye sa balita ni Roel Bugnos. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Isip kabahin sa tinguha nga mas mapalig-on ang kahapsay seguridad sa probinsya, ang 93rd Infantry Battalion sa Philippine Army nipahigayon hin usa ka courtesy call sa lokal nga kagamhanan sa Malitbog, Southern Leyte. Ang delegasyon sa kasundaloan gipangunahan sa ila nga commanding officer nga si Lieutenant Colonel Celestre Frank Saison, ug sila mainiton nga gidawat ni Municipal Mayor Kenneth Oben sa Municipal Hall sa lungsod. Kini nga maong pagbisita giisip usa ka mahinungdanong lakang sa misyon sa 93rd IB, aron nga mas mapalambo ang koordinasyon ug lig-on nga relasyon tali sa militar ug sa mga local chief executives. Tumong usab niini nga masiguro ang hapsay nga pagtinabangay sa mga stakeholders alang sa kalinaw sa tibuok dapit nga ila nga nasakupan. Pinaagi niini nga mga panagtigom, gilauman nga mas mapadali ang mga programa sa gobyerno nga maghatag og seguridad sa kalambuan sa katawhan sa Malitbog. Balita gikan sa lungsod sa Malitbog para sa Bagong Pilipinas, Roel Bugnos, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Daghang salamat, Roel, sa detalye. Good morning, Eastern Visayas. Samtang dugang nga balita tikang Radyo Pilipinas Borongan, direktiba ni Presidente Marcos Jr. pagtipid hin enerhiya ha butnga han krisis sa Middle East, suportado han ESAMELCO. Suportado han Eastern Samar Electric Cooperative kon ESAMELCO an panawagan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para han mas mabinantayanon nga paggamit ha pagtitipid hin enerhiya ha bug-os nga nasod. Ini in kasumpay han pinakabag-o nga institutional advisory nga iginpagawas han National Electrification Administration kon NEA pinaagi han Electric Cooperative Management Services kon ECMS. An nasabi nga direktiba amo in nag-aaghat ha bug-os nga rural electrification sector nga magpatuman hin mga energy conservation measures ha tagsa-tagsa nira nga hurisdiksyon. An nasabi nga pitad in kabahin han mas haluag nga plano han gobyerno nasyonal agod mamitigar an epekto han nagpapadayon nga tensyon ha Middle East. Ginkilala han administrasyon an peligro nga dara hini global oil supply ngan ha kabug-osan nga seguridad han enerhiya ha Pilipinas. Pinaagi hini nga suporta, iginpatapod han ESAMELCO an ira pakiusa ha gobyerno ha pagsiguro nga magpabilin nga balanse an supply han kuryente ngan maprotektaran an mga konsumidor tikang ha posible nga pagluya han supply han lana ha pangkalibutan nga merkado. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Good morning, Eastern Visayas. Pangatapusan nga balita, MSME sa Catbalogan, benepisyaryo san ginbuhat nga set-up ceremonial turnover. Sa detalye, an report ni Charmaine Perito Balbes. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ginpangunahan san Department of Science and Technology, DOST, Samar Provincial Science and Technology Office an pagbuhat ceremonial turnover san Small Enterprise Technology Upgrading Program, SETUP, para sa mga bag-o nga benepisyaryo nga MSMEs. Nag-atender sa programa sira Provincial Science and Technology Director Dr. Evelyn Tablante ug iba pa nga opisyal san DOST Samar. Sigon kan Dr. Tablante, katuyoanan san SETUP assistance nga buligan an mga micro, small and medium enterprises, MSMEs, nga mapauswag an ira produksyon, kalidad san produkto, ug kapasidad nga makigkompetensya sa merkado pinaagi san siyensya, teknolohiya ngan inobasyon. Gintagan duon san DOST an importansya san pagsunod sa mga kasarabutan ug tama nga paggamit san bulig para masigurado an transparency ug kalampusan san programa para sa padayon nga pag-uswag san mga lokal nga negosyo sa probinsya san Samar. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Charm. Ngan dinhi na natutubtob an participation san DYOG Radyo Pilipinas Calbayog sa Friday edition san Good Morning EV. Sa ngaran san nakaupod ko sa kontrol, Engineer Joven Cardenas. Ini an iyo nakaupod, Jean Navilon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Amo aton kabugusan an amon mga balita tikang didi ha syudad han Tacloban. Dako nga salamat ha aton mga news contributors, BIPSU, ESSU, and Leyte Colleges interns, ngan ha aton PIA Leyte GIC, Ma'am Alet Reyes. Ha ngaran han amon regional head, Sir Rian Arinto, ako naman hi Steffi Libarios, nagsisiring, Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ug mao sab kadto ang mga detalye sa balita nga naandam sa Puwersa sa Radyo Pilipinas Sugod. In kauban nato nga naghatod sa balita, Aljon Malot and Ruel Bugnos. And sa ngalan sa station manager, Sir Dindo Alaras, sa makausa pa, kini inyo alagad sa kahanginan, Ria Yang Mikati, kauban nato sa master control, Kuya Noel Palugod, and also ang atong mga SLSU intern. Daghang salamat, rise and shine, and good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, temporaryo na sab kami nga manamilit gikan sa VSU DYDC-FM sa ngalan sa among station manager, Dr. Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villar Gonzalo, kini si Micaela Gongora, ug akong kauban si Glody Cayunda, alang ni atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Yes, damo nga salamat, Miss Micaela Gongora, han DYDC Visayas State University, hadton iyo nagin partisipasyon ha Taramdan Good Morning Eastern Visayas para yana nga adlaw, Biyernes, Marso 6. Ngan sugad man, damo nga thank you ngada hiton Radyo Pilipinas Sugod, pinaagi kan Miss Rhea Micate, ha Philippine Information Agency Tacloban, Miss Steffi Libarios, thank you. Ngan sugad man Radyo Pilipinas Calbayog, ESMG Navilon, damo nga salamat han nagin partisipasyon. Ngan tikang naman didi ha Radyo Pilipinas Borongan, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, ngan akon mga nagin kaupod, Ate Pen Pomida, ngan didi naman ha technical, hira Chief Tech Joy Policarpio, ngan Engineer RV Dadios. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring nga damo nga salamat han iyo pakig-usa. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas, and God bless everyone. Good morning, Eastern Visayas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Garantisadong solusyon at aksyon ang handog sa iyo.